Na jo, daut es vondoag een bät een dunkla Dach un bie ons een bät räajnich. Un dan jeit daut wada scheen, nu een bät Äten moaken. Soo, ekj well vondoag waut moaken met carne asada. Opp Enjlisch nant sikj daut grilled meat. Daut es Fleesch, waut jie haben jebackt, ooda jebrot, ooda jekoakt. Ekj jleew, daut helt sikj veleicht meist jlikj, oba eene Sort Fleesch, waut see sea väl brucken, daut es Flank Steak ooda Skirt Steak. Ooda jie kjennen uk Sirloin Steaks brucken, ooda uk soogoa aundret Fleesch. Oba daut Jeheemnis es, daut Secret es, daut marinaten, waut es daut, en Spezies, daut ensudlen un daut doa bennen liggen loten fa 4, 5 Stunden, ooda eenjemol even äwa Nacht. Daut moakt daut Fleesch fein weekj un jeft uk een sea feinen Jeschmack. Soo, daut es waut wie nu wellen. Un nu well wie to Owentkost well wie fajitas con carne asada. Daut es fajitas, Tortillas met Fleesch doa bennen un dan noch veleicht een bät Guacamole doabie un eenjemol doonen see noch mol Päpaschooten un Zippeln biebroden, daut uk noch aul een mank. Soo, mol seenen waut wie aules woaren en de Koma finjen toom vondoag Owentkost moaken. Ekj hop, jie schaufen uk noch mol soon Staut. Okay, nu kjikjt mol waut wie hia haben. Wie haben hia dree Sirloin Steaks un waut ekj jedonen hab, ekj hab dee haulf twei jeschnäden. Soo aus jie seenen kjennen. Un dan hia hab wie een Kuffel voll Cilantro. Hia hab wie een Aupelsien, dee woa wie twei schnieden un dee utdrekjen un daut Saft, daut Juice well wie. Un hia hab wie twee Zitroonen, two limes, un dee woa wie uk de Juice, daut Saft uk utdrekjen un daut uk moaken. Un hia hab wie een Jalapeño un een Serrano. Jie kjennen beid, ooda bloos een, ooda wan jie wellen, kjenn jie daut gaunz utloten. Hia hab wie 1/4 Kuffel Olive Oil. Un hia hab wie 2 Ätläpel witten Ädikj, 2 tablespoons white vinegar. Hia hab wie een haulwen Teeläpel Solt, haulwen Teeläpel Päpa. Un hia hab wie vea Tänen Tschesnikj, four cloves garlic, daut woa wie aula fein schnieden. Nu woa wie daut aula fein moaken un utdrekjen. Un dan woa wie daut Fleesch doa nenn un dan woa wie daut Stekj 4, 5 Stunden sitten loten. Okay, dan woa wie daut nu aula tooprieren. Hia hab wie daut Cilantro. Un hia hab wie daut Orange Juice, daut Bockelzhan-Saft. Nä, nich Bockelzhan, Aupelsien, woa wie daut leewa sajen. Hia hab wie een Jalapeño. Hia hab wie een Serrano Päpaschoot. Hia hab wie de Garlic, Tschesnikj. Päpa, Solt, Ädikj, Vinegar, Olive Oil. Hia hab wie dan de Zitroonensaft, de Lime Juice. Okay. Un dan rieren wie daut sea fein derch. Kjikj, soo es daut. Un dan doo wie daut Fleesch hia nenn un dan woa wie daut jescheit ensudlen. Dan woa wie daut fa 4 ooda 5 Stunden sitten loten. Daut baste es äwa Nacht, oba dit woat mau goot sennen. Doa. Woa daut jescheit derchkjnäden un dan woa wie daut 4, 5 Stunden marinaten ooda sitten loten. Doa, kjikjt mol. Nu hab wie daut Fleesch un daut Marinade hia aula bennen. Nu woa wie daut een Stekj 4 Stunden soo stonen loten, reiwen, daut et fein oppwäakjen deit un scheenen Jeschmack biekjricht. 4 hours of marinating. Na, sitt mol, nu hab wie Pedro hia oppjestart. Nu woa wie hia fein Gloot moaken un dan woa wie Fleesch backen. Carne asada. Okay, dee Tiet waut wie doa no daut Fia luren doonen, dan woa wie schwind een bät Guacamole moaken. Hia hab wie sas kjliene Avocados. Hia hab wie twee Roma Bockelzhan Tomatoes. Hia hab wie about een haulwet Kuffel voll Cilantro. Un hia hab wie about een haulwet Kuffel, dreevieedel Kuffel rootbleiwe Zippeln. Un hia hab wie twee jeschnädne Serrano Päpaschooten. Jie kjennen uk Jalapeño brucken, ooda jie kjennen daut utloten, waut jie wellen. Un hia hab wie dan Solt, oba dan, waut ekj han doa jerieet, soo väl aus wie dan jleewen. Un waut ekj noch jleich es, hia hab wie noch een Viedel Teeläpel Comino, Cumin. Un een Viedel Teeläpel Schisnikjpulwa, garlic powder. Okay, un dan woa wie daut derchrieren. Un dan woa ekj junt wiesen, woo daut sitt. Un dan doo wie noch dise twee, dise Zitroon hia noch gaunz mank. Dee doa mank drekjen. Un dan woa ekj junt wiesen, woo daut sitt, wan daut schmock derchjerieet es. Doa, kjikjt mol. Nu es daut Guacamole reed. Ekj hab de Steena doa bennen jeloten. Eenjemol sajen see, dan woat daut nich soo greiw. Ekj weet nuscht von. Dit es dan nu reed. Oh yes, Pedro deit eene sea feine Oabeit. Oh, daut backt oba sea fein. Soon feinet Kloot. Carne asada. Sea scheen. Meist krakjt goa. Ekj jleich daut met ea noch heet Fia, daut daut hastich goa es. Un dan lot wie daut een bät ruen. Sea scheen. Okay, daut Fleesch es goa. Nu woa wie daut äwa reed moaken. Oh yes. Okay, ekj jleew, wie sent reed om een bät Greens broden. Kjlien bät Oil nopp. Bät olive oil. Hia hab wie Zippeln un jalapeños un serranos. Nu woa wie dee hia bät derchbroden. Un ekj jleich noch mau een bät Pilzje. Un fajitas, dee kjennen soo broden aus dee jleichen. Daut es goa nich. Ekj see dan bell peppers un aule Sorten. Dan doo wie noch een bät Solt mank, soo väl aus wie dan jleewen. Un een bät Päpa. Krakjt aus wie dan jleewen. Soo. Dan doo wie noch een bät Solt mank, soo väl aus wie dan jleewen. Un een bät Päpa. Krakjt aus wie dan jleewen. Soo. Ekj jleew, dit Greens es goa. Kjikj mol. Sea fein. Nu woa wie fajitas moaken. Okay, dan woa wie de Tortillas hia een kjlien bät oppwoamen, daut dee fein weekj sent, un dan kjenn wie fajitas moaken. Okay, dan woa wie fajitas moaken. Hia hab wie eene feine Tortillas. Un hia hab wie daut carne asada, daut hab wie aul en feine Strämelkjes jeschnäden. Krakjt soo steit. Un jie kjennen dan soo väl Fleesch aus jie dan wellen, well jie fate Burritos ooda een bät dennre ooda whatever. Un hia hab wie aul daut Greens. Soo aus ekj säd, jie kjennen whatever Greens jie wellen, kjenn jie doa mank. Un hia hab wie dan een bät Kjees. Krakjt soo steit. Un dan, waut ekj dan doo, es dan näm wie noch een bät Avocado un schmäa wie daut hia bowen noch een bät äwa nenn. Oh jo. Krakjt soo. Dan doo wie dän hia aun de Enj ieescht un dan doo wie dän toopfolden. Krakjt soo. Un daut jeft een bät fata, dan dee likjt een bät mie. Kjikj mol doa, krakjt soo steit. Oh yes. See? Krakjt soo. Un dan woa wie dän een kjlien bät brun moaken, daut de Kjees fein veschmelten deit, un dan woa wie äten. Kjikj mol, nu hab wie dän soo schmock brun jemoakt, ons fajita. Nu woa wie äten. Kjees woat sea fein veschmolten sennen. Okay, dan woa wie dän mol een bät tweschnieden. Oi, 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 kjikj mol dit. Ekj jleew, dit woat sea fein schmakjen. Jie kjennen daut met Schaublen ooda Ries ooda bloos jrod soo steit äten. Wow. Okay, okay, dan woa wie äten. Un soo aus ekj emma saj, woa wie dankboa sennen, daut Gott ons wada jesäajent haft. Kjrieen nich emma waut wie wellen, oba Gott weet waut hee deit. Un hee schenkjt ons waut ons fält enne Städ waut wie wellen. Soo, woa wie dankboa sennen. Un nu woa wie dit schmakjen. Daut ieeschte, soo aus ekj emma saj, dan woa wie een bät een von dise Medizin aunnämen. Ui, ui, ui. Oba sea fein, oba sea fein. Daut schrikjt bloos no mea. Wuhu! Okay. Nu sent wie reed toom äten. Dit sent Fajitas, daut es ekjte Moak. Wow. De Guacamole met Steak un aules doa soo fein bie. Ekj hop, jie moaken daut uk. Daut es een bät Oabeit jewast, oba ekj well een Dinkj sajen, schmakjt bloos sea scheen. De Zippeln un daut Jreenste aules soo bie. Sea scheen, de Kjees fein veschmolten doabie. Ekj hop, jie moaken daut uk. Dankscheen un mucht Gott junt säajnen. Dan lot mie noch weeten, von wua jie sent.